Atmaten-nneɣ, tismatin-nneɣ, widak i ɣ-d-yettwalin lawan-agi di tiliẓri Berbère Télévision, ad wen-d-iniɣ azul d aḥmayan u anṣuf yis-wen. Tirza-nneɣ ass-agi a ɣ-tawi ar yiwen n lɛerc, wagi d lɛerc n Wagnun, d-yuzgan di lwilaya n Tizi Wezzu. Ass-a nekni s tiliẓri Berbère Télévision nerza-d ar taddart-agi n Uqawej, itabaɛen lɛerc n Wagnun, ilmend n leqdic igerrzen i d-heggan dagi, wagi d anẓar, anda lɛerc n Uqawej yal aseggas xeddmen zzerda-yagi, anẓar-agi, anda ttqabalen aseggas lɛali, i wakken ad d-yeɣli ugeffur, anda xeddmen lweɛda. Yal yiwen d acu ad d-yawi yid-s lemqam-agi, i wakken ad dɛun ddeɛwa lxir, anda ara mudden lweɛdi. Nekni ass-a nerza-d ar dagi i wakken ad nexdem kra n tugniwin. Akken twalam, nekni s Leqbayel s umata, tudrin-nneɣ, si taddart ar tin nniḍen, neɣ si lɛerc ar win nniḍen, ttemxalafent cwiya leɛwayed, meɛna d yiwen n yidles-nneɣ, d yiwet n tutlayt-nneɣ. Nekni ass-a nerza-d ar da, ar taddart Uqawej, i wakken ad wen-d-nexdem kra n tugniwin, zzerda-yagi i d-xedmen dagi di lɛerc neɣ di taddart Uqawej. Ddut yid-neɣ ad twalim tugniwin-agi. Allah. Allah, Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, Slama, merḥba yes-wen ar tmurt-agi-nneɣ, ar Sidi Mḥend Azeklawi, tin ɣur-s nniḍen, Allah yerḥem ccuhada i d-yewwin lḥuriya, a tarwa ɛzizen, wwin-tt-id, ḥellan-tt-id armi d ass-a, mmuten, grarben, ɛetben. Ilaq a tarwa kunwi tura ad tt-tḥerzem, ilaq ad tt-tkemmlem, ad tt-tḥerzem akken yenna Rebbi d lḥeqq. A tarwa wen-ifka Rebbi lxawa, ad iḥudd Rebbi fell-awen, akken tellam d inselmen d ilmeẓyen. Ad ken-iḥerz Rebbi, a tarwa ad ken-yeǧǧ Rebbi, tin ɣur-s nniḍen, Sidi Mḥend Azeklawi. Nnan yesqa Buɛamucen ɣef imjuhad n lexla, mi skawen iceṭṭiḍen-nsen. Sidi yencer tazeqqa, ɛeddan ur nǧaḥen ara, cayel lhi lberhan-nsen. Tamezwarut, ɛeslama, merḥba yes-wen ar taddart Uqawec, ad iḥareb Rebbi ɣef ilmeẓyen, akken llan ɣef warrac, ad sen-ifk Rebbi lxawa, ad ɣ-ikkes Rebbi lhemm, ad sen-ifk Rebbi lxawa, ad myemcaḥen am izamaren n Ḥemza. Taɛebbuḍt ad terwu, taɛrurt ad tels, a Sidi Rebbi, ad ten-tcebbḥeḍ am uqcic, am teqcict, ad takkeɣ ddeɛwa n lxir i lewma n nnbi, i warrac i d-iqqimen. Tura a tarwa, ɛṭikum ṣṣaḥa, acu ara d-iniɣ nekkini? Tamezwarut, ad ig Rebbi n ṛṛeḥma Rebbi. Tura aql-i meqqreɣ, Allah ibarek. Ad iḥudd Rebbi ɣef warrac, yeǧǧ Rebbi arraw-iw, ad iḥudd Rebbi ɣef tudrin akk, ɣef taddart Uqawec, ad ten-yeǧǧ Rebbi. Tanemmirt-im a yemma. Asteqsi bu sin, am d-fkeɣ asteqsi, qqim kan, am d-fkeɣ asteqsi, d tamɣart n lbaraka, am d-fkeɣ asteqsi, ahat yadra zik akked tura yemxalaf. Donc, mi ara nwali leɛwayed n tudrin n Leqbayel s umata, si taddart ar tin nniḍen, ad naf mxalafent cwiya. Meɛna kenwi dagi deg Uqawec yettabaɛen lɛerc n Wagnun, ini-d kan, gar zik d tura, amek zik, amek txeddmem lweɛda-yagi akked tura? Yadra twexxer lweɛda-yagi, neɣ mazal-itt akken kan, neɣ temxalaf gar zik d tura? Atan usawaḍ. Si zik a mmi, nettruḥu-d, nettawi-d lewɛadi ɣer lemqam-nneɣ. Am urgaz, am tmeṭṭut, am ugrud, tella lxawa. A Sidi Rebbi ɛzizen, deg leɛnayt-ik ad ten-tḥerzeḍ. Ar tura, ar tura, ncallah mazal lbaraka, mazal ilmeẓyen, ad ten-iḥerz Rebbi, ad iḥudd Rebbi fell-asen, inselmen akk akken llan. Ad iḥudd Rebbi fell-asen, i yimḍeln-asen imar am taɣ, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, ad ken-iḥerz Rebbi a tarwa. Aman-nwen, merḥba yes-wen s BRTV-agi i d-yusan ar tmurt-nneɣ. Nefreḥ yes-wen mliḥ mliḥ. Nesban aman-aɣ-d gar tudrin. Tura ad nefk lexbar-nneɣ, ad tekcem ar BRTV, ad teẓrem amek nxeddem lawliya-nneɣ. Zik-nni nsutur anẓar, nessewway seksu akked ibawen. Tura d taxira-agi, tuẓ ncallah s zzerda, ara d-takken arma 11 n waxfiwen. Ad d-takken kul tamurt. Nekkni nxeddem-itt s wul-nneɣ. Nekkni d lemqam n tmurt-nneɣ. Ncallah ad iḥudd fell-aneɣ, ad iḥudd ɣef BRTV, ad iḥudd ɣef warrac-nneɣ, ad iḥudd ɣef wid yellan i lɣerba, ad iḥudd akk ɣef lɛama n Nnbi kaffa. La yerḥem ccuhada i d-iḥellan lḥuriya. Tura nekkni d tebdyat n wass-a, ula ɛmir i tt-nesɛedda am tagi. La maison Saddam-taɣ, tmeqqert, Allah ibarek. Nekkni nekker-d s temɣarin. Yestta-k-id-nteɣ i d-nekker, nexleq-d ccɣel-agi. Après, tebɛen-aneɣ-d akk ccab, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad sen-ibarek Ṛebbi, am win i d-ifkan, am win ilḥan, am win i d-iqedcen, tanemmirt-nsen d tameqqrant, ad iḥudd Ṛebbi fell-asen, ad isdukkel Ṛebbi lxawa deg inselmen, ad iqeɛɛed Ṛebbi akersi i Lezzayer, ad isdukkel Ṛebbi lxawa n warrac, ad ig Ṛebbi arrac ad ffɣen leɛtab-nsen ar tafat, imɣaren ad sen-iṭṭef Ṛebbi afus, ilmeẓyen ad iḥudd Ṛebbi fell-asen, win ur nesɛi ara dderya ad t-id-iɣit Ṛebbi, win ur nezwiǧ ara ad s-d-ifk Ṛebbi bab-is, leɛquba ar dderya iṣelḥen, ad iqeɛɛed Ṛebbi Lezzayer, ad ikkes Ṛebbi acalur i Lezzayer, ad ikkes Ṛebbi aḥaruq i lqaɛa, ig Ṛebbi ad teswa lqaɛa, ad ikkes lbuɣḍ, ad ikkes nnḥas, ad ig Ṛebbi ncallah tagmat ad teddukel dima, ad ikkes Ṛebbi, ad iqeɛɛed Ṛebbi asɣar iɛewjen, ad yerr Ṛebbi mehbal s abrid, xas win iɛewjen ad t-id-iqeɛɛed Ṛebbi. Nekkni nexdem-it akka d sunna imezwura, nufa-d xedmen-tt lejdud-nneɣ, aql-aɣ netbeɛ-itt, ncallah ad ineggura ad ɣ-tebɛen. Awen-d-iniɣ asefru n Sidi Mḥend Aseklawen. Meɛruf, yusa-d, ihujer-d deg Iseklawiyen. Iqqim-d ar da. Après ttnaɣen Iseklawiyen, as-qqaren ad t-nawi, At Uqawj as-qqaren ihujer-d ar da, yeqqim da. Yenna-yas ur ttnaɣet ara fell-i. Yenna-yas ih lliɣ, dagi lliɣ. Tura init-iyi-d ay at Smizar leɣbar acu awen-fkeɣ. Nnan-as fkan-aɣ laman. I kunwi ay at Smis aman. Kunwi ay At Uqawj acu awen-fkeɣ, nnan-as fkan-aɣ laman. Yenna-yas ihi ruḥet, dagi lliɣ, dihin lliɣ. Tilawi bu snesla nnan yesqabeɛ am wuccen. Ɣef imyujahed lexlaɣ mi skawen iceṭṭiḍen-nsen. Incer tazeqqa ruḥen cay lelhi lberha-nsen. Azul a yemma, isem-im? Azul a ɛemmi, isem-iw Zuhra Neɛmar, Yidir Zuhra, yelli-s n Ccahid. Allah ibarek, ass-a nekkni s Tiliẓri Berbère Télévision nerza-d ar taddart-nwen i wakken ad nexdem kra n tugniwin, ɣef wanẓar akka i txedmem daki di taddart Uqawaǧ, atan nusawaḍ ɣur-m. Ḥku-yaneɣ-d amek txeddmem anẓar. Aslama, mreḥba yes-wen. A BRTV, tanemmirt-nwen. Aslama-nnek a Ɛli, i d-teṣla taddart-nneɣ. Ncedha-k. Nettɛassa daymen BRTV. Nettɛassa lexburat i kemm-id-tawiḍ. Tanemmirt-nwen. Nekkni, leɛwayed-nneɣ, nxeddem-it kul seggas. Nettruḥu-d ar dagini, Sidi Mḥend Aseklawi. Nettɛebbi toujours, nettruḥu tamezwart n Sidi Ṛebbi. Nxeddem lweɛda-yagini. Zik nxeddem, akka d-nneɣ, tagi ṭaxxaren akka tura xalti Ɛelǧiya. Nxeddem-it s lḥemmeẓ i lkul n yibawen. Alḥemdullah, arrac-agini nuɣal nejmeɛ-d akk idrimen, nekkenti s temɣarin. Nuɣ-d iqelwacen, akraren, newwi-d xilla n ṭṭɛam, xilla nejmeɛ-d i lkul. Tasmeɣra n lweɛda, alḥemdullah, d ayen yelhan, lḥaǧa yelhan. Aql-aɣ nemyagar akk. Ur numin ara nemyagar akka, numin aɣ s tkumamt, neɣ akken ad neddu di lɣemma. Alḥemdullah ya Sidi Ṛebbi, imi i nuɣal aql-aɣ nemyagar i lkul, la famille akk ad tt-temyagar d lḥaǧa yelhan. Ncallah ya Sidi Ṛebbi, ncallah ad yenfu lehlak-agi ad iruḥ. Ncallah win yemmuten ad t-yerḥem Ṛebbi, win yeddren ad t-iɛṣem Ṛebbi, win yellan di sbiṭar ad s-d-ifk Ṛebbi ccfa. U kunwi, ad wen-d-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa d tzemmurt. Tleḥḥum daymen, kul tamurt tewwḍem-tt. Teskeflem-d akk leɛwayed-nneɣ. Ad wen-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa d tzemmurt. Dagi ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt-im, mazal. Ruḥ tura, d-fkeɣ asteqsi bu sin, ad nuɣal s asefru, a yemma. Tura, mi ara nwali anẓar akka i txeddmem akka, nettwali tettili d lweɛda, akka, yal yiwen acu d-yettmuddu, yal yiwen. Ini-yi-d kan zik amek txeddmemt, axaṭer mi ara nqabel ar zik d tura, zik yella lexṣaṣ, ahat kennemti timɣarin, imi telliḍ kemmini zik, si telmeẓyin n zik, amek txeddmem anẓar daki? Zik-nni ma nsuter am anẓar, zik-nni lawan-agi akka ḥedd ugeffur. Tura kan i ixuṣ, ixuṣṣen waman, dɣa surtout tamurt n Lezzayer, xuṣṣen deg-s waman. Zik ma nsuter anẓar, ad zwirent temɣarin, ad tebɛent teḥdayin. Ad nruḥ ad neqqar anẓar, anẓar, biswiti-d ar aẓar, ad teswen ama n wedrar, ad ternu tin uẓar. Ssuturen di lkul taddart kamil. Kul yiwen ad d-ifk annect-a, Sidi Ṛebbi ad yuɣal d lbaraka, ad d-ifk lḥemmeẓ, ad d-fken ibawen, ad d-fken tajilbant, ad d-fken kul yiwen d acu d-ttmuddun d zzit. Tella yiwet temɣart temmut, ad tt-yerḥem Ṛebbi, yerna d ayen ad d-inin tin ad cehdent fell-as. Leɛmer texdim anẓar am mi. Zik-nni di lekwan-nni ttceɛɛalent, mačči d ifurnuyen. Leɛmer texdim anẓar, ur d-yeɣli ara ugeffur. Iman-aɣ si lekwan-nni, mi terra tasilin, ad d-iwet ugeffur s leqḍa Allahi taɛala, ad tt-yerḥem Ṛebbi, Faḍma n Saɛd n At Ɛmer. Ad tt-yerḥem Ṛebbi. Mi texdem lweɛda, ifuk ad d-iwet ugeffur. Hata amek nxeddem zik. Neṭṭalab akk leɛfu i temɣarin n lbaraka, d tikad iruḥen, d tikad i yemmuten. ad ig Rebbi iɣsan-nsent di lǧennet. Tigad yuḍnen ur ḥḍirent ara, nessaram-asent ccfa s lɛejlan. Ad nuɣal ami d asefru, sawaḍ ɣur-m. Cwiq ad t-id-awiɣ. Taɣect ad as-necfu, muḥal ad tt-nettu. Ass-n mi ɣ-mudden tayemmat. Tendeh deg udrar, adrar, ṣṣuḍ ay ablaḍ, lexla tuɣal d ṣṣeḥra. Terɣa ttejra s lɣella, d bab-is yedda, ixxamen refden ar lqaɛ. Mmuten warrac d imecṭaḥ, gezmen-aɣ lferḥ, imi nman nɛac di tlelli. Sserɣen ula d lmal, gezmen-aɣ aman, swayes ad nqabel times. Yerɣa wuccen d wewtul, lbaz yesmuqul, iruḥ ihujer i tmurt-a. S lebyuɣ i ɣ-d-sserɣen, lbṛudwi d-ḍeggren, ruɣ ay iẓri-t leḥmali. D taqbaylit i yesserɣen yelli-s i turar, adiha yetnuɣ aẓar. A ddewla n waklam Rebbi, irbeḥ-im ur nečči ur neswi, nettxelliṣ ayen ur nuǧiw. Ad irḥem Rebbi wid i yemmuten di tmes-nni. Nettru fell-awen a tarwa, tejreḥ tasa-nneɣ. Imuḍan ad sen-d-ifk Rebbi ccfa. Ad ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Nejreḥ fell-awen a tarwa, xas tbeɛdem-aneɣ, times ur ɣ-d-tewwiḍ ara, deg wulawen-nneɣ terɣa. Ad ken-irḥem Rebbi ay ilmeẓyen immuten. Ad ken-irḥem Rebbi ay ilmeẓyen immuten. Ad d-ifk Rebbi leɛqel i imawlan-nwen. Efk-aɣ-t-id i nekkni, tejreḥ akk tasa-nneɣ. Tejreḥ akk tasa. Tanemmirt-ik a Ɛli, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa n tzemmurt, a Ɛli Du. الله يرحم الشهداء. Azul a Nna Faḍma. Msa lxir ɛlikum. Msa lxir fell-awen, akka ara d-yusan ar da. Merḥba yes-wen, a la RTV, a wid i d-yeskanen tafat, a wid i ɣ-icerrigen iberdan. Tanemmirt-ik. A Nna Faḍma, anef-as kan ad m-ṭṭfeɣ amikru s leɛqel. Ḥku-yi-d kan amek txeddmem zzerda dagi neɣ anẓar. Zzerd-nni zik-nni yella lḥif, ad d-nawi seksu, ad d-nawi aɣrum uquran, ta d lecfenǧ, nɣenni, necḍeḥ. Tameddit ad truḥ s axxam-is. Ad nferq akk lewɛadi dagini, tikwal nsewway anẓar dagini, nessutur ma tebdel lweqfa, nsewway-it dagi, Rebbi yettɣiti-neɣ, yettaɣ-d alwal. D acu tessewwayem akk deg unẓar-agi? Ibawen, lḥemmeẓ, lexliɛ n lɛid, ad t-id-nettawi akk ar dagi, ad nseww lecfenǧ, aɣrum uquran, ad newwet urar, ad ččen akk igerdan, ad ččen imeqqranen, tameddit kul wa ad iruḥ s axxam-is. Fatiḥa. A Rebbi ɣit-d lqaɛa, a Rebbi efk-d ṛṛeḥma, a Rebbi efk-d ccafuɛa. Ncallah. Ini-d kan, a yemma, gar zik d tura, xaṭer tura mi ara nuɣal cwiya ar deffir, zik tella nniya, imdanen ttruḥun, ama d tilawin, ama d imɣaren, ttruḥun, xeddmen lewɛadi, dɛun ar Sidi Rebbi wakken ad d-iɣli ugeffur, i wakken ad d-tefk ṣṣaba. Tura, mi ara nuɣal cwiya ar tudrin-nneɣ s umata, di tmurt n Leqbayel s umata, wexxrent cwiya leɛwayed. Kemmini kan, tamuɣli-inem ass-a, acu ara sent-tiniḍ i tlawin n lbaraka, neɣ tullas n lbaraka d-ittenkaren i wakken ad ṭṭfent di lɛawayed n tjaddit? Akka tella, ad tent-id-ihdu Rebbi lxir. Nekkenti zik-nni nesɛa nniya. Anda Rebbi yettak-d ṛṛeḥma. Tura ddunit atta texleḍ. Texleḍ. Kul yiwen akken. Ahni d-ihdu Rebbi. Ahni d-ihdu Rebbi, ad sen-ikkes Rebbi yir ṭṭbiɛa kra tt-yesɛan. Ad ihdu Rebbi lxir, ad iqeɛɛed Rebbi tamurt-nneɣ, ad ifk Rebbi ṛṛeḥma, ad ig Rebbi d aman n ccuhada ur ttruḥun ara. Ncallah. Neḍmeɛ di Rebbi lɛalamin. Ncallah ad ifk Rebbi ṛṛeḥma, ad irẓ Rebbi taɛekkazt n wemcum, ad issali tin useɛdi. A llijan-nneɣ, a lxawa, a lxawa, d Izzayriyen akk i nella. Rebbi yiwen. Nekkni, kemmel acu ad d-iniɣ. Ṣaḥit, tanemmirt-im. Ahat yadra tesɛiḍ asefru neɣ abɛaḍ ruḥ-nni? Leɛmer. Aql-i 89. Tazmert-ik. Dɛu-yaneɣ ihi ddeɛwa lxir. Ya Rebbi, ncallah, aniwer terram d tafat. Aniwer terram fersen iberdan. Aniwer terram ikkes ṭṭlam. Illijan-nneɣ d aɣerbi neɣ d acerqi, Izzayriyen kamel, akken ma llan. Ahni d-ihdu Rebbi lxir. Ad isdukkel Rebbi lxawa-nwen. Nekkni asmi nekker i lgirra, ulac wihin d aɛrab neɣ d aterki neɣ d Lezzayer yiwet, ha-tt akken tekker Lezzayer. Rebbi yiwet. Mačči d ayen ara wen-d-ḥkuɣ. Yella wacu ara wen-d-ḥkuɣ, lameɛna mačči d izli. Ilaq d aǧernan ad teṭṭfeḍ, ad d-ternuḍ ustilo. Tanemmirt-im a yemma, d tidet, nekkni d atmaten akk i nella, ama d aɛrab, ama d acawi, ama d aqbayli, d atmaten akk, nsawal i lxir, nṭalab tadukli i wakken ad tseggem tmurt-nneɣ. Rebbi yiwen asmi nekker i Lezzayer, nekk cfiɣ, d tagruṭ asmi lliɣ, d tagruṭ i lliɣ, cfiɣ-d mi d-ttasen ar Zutin Ɛmer. Ttasen-d i Zutin Ɛmer, irgazen d idehduhen. Tameṭṭut-is, nekk d taqcict, i d-tmudd ad d-tini, axeṭṭef-i yemmi, i ttwaggarem. Sɛiɣ inebgawen. A xalti Malḥa, acu n inebgawen-agi? Neɣ ma sanda ad aǧwen zzit. Tteffren fell-aneɣ. Tteffren fell-aneɣ. Ziɣ netta argaz-is yekcem di lɛumat timeqqranin. Ttḥerkin i Lezzayer ad tekker. Nniɣ-ak xilla, xilla, mačči d izli ay teqqareɣ. Ad irḥem Rebbi akk wikad yeɣlin ɣef tmurt-agi, d-iḥaren i wakken ass-a ad nɛic di tlelli, wa nehder tutlayt-nneɣ akken iwata lḥal. Nekkni Lezzayer tḥuza-aɣ mliḥ. Iǧǧa-d urgaz-iw 23 sna di leɛmer-iw, argaz-is 11 n yum mi ffɣeɣ lexla, lkaɣ i tenneḍ uqcic-nni d timnifrit. Qerḥeɣ Lezzayer mliḥ. Ḥaca win, azrem ḥaca win iqqes i s-iḥussen. Ahni d-ihdu Rebbi. Ahni d-ihdu Rebbi llijan-nneɣ. Ad d-ihdu Rebbi Lezzayer. Ad dduklen Rebbi yiwet Lezzayer, yiwet mačči snat. Lezzayer yiwet mačči snat, nekkini yiwet, nekkini Rebbi yiwen cfiɣ akken i d-tekker Lezzayer yiwet mačči snat. Ulac wahin, neɣ tihin, neɣ wa tihin. D atmaten i nella, hat akken nella. Hat akken nella. Tanemmirt-im, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Seɣzi leɛmer-nwen, LRTV, nuni ɣ-iskan iberdan, nuni ɣ-d-ittarran ulawen-nneɣ d aleqqaq. I warrac n ḥerraga, ttruɣ ma nwali. Ttruɣ. Ttruɣ ma wala ḥerraga ččan-ten akk ssardin. Ffɣen imjuhad ad ḥellin, asmi d-iḥḍer, ad d-rnuɣ yiwen wawal akter. Asmi d-iḥḍer, yeffeɣ wergaz-iw, ǧǧiɣ d timnifrit. Ffɣeɣ deg tmerna, na i txedɛeḍ, ur zmireɣ i leḥbus, ur zmireɣ d timnifrit. Inna-k nniɣ, ad neffeɣ i lǧil i d-itteddun. Lukan i tt-innuɣ baba, nekk ur tteffɣeɣ ara. Ha-t-a wagi ur tettwiɣ ara. Qaw ɛla xir, ad ken-iḥrez Rebbi, ad ihdu Rebbi lijan, ad idduklen, yiwen-nneɣ d aɛrab, neɣ d acelḥi, neɣ d aqbayli, Rebbi yiwen, nekkini xaṭi, xaṭi, ha-tt-a tadukli, tadukli. Attan lkamira, attan lkamira. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, aṣḥab n BRTV, ɛeslama-k a gma Ɛli. A win i ɣ-d-ikksen irkelli, a win i ɣ-d-isbanen akk di tudrin merra, i taddart n Lezzayer. Ɛeslama-nwen, tura nekk a wen-d-ḥkuɣ ɣef taddart Uqawej amek nxeddem. Taddart Uqawej nxeddem anẓar timɣarin n zik-nni, ad tent-yerḥem Rebbi, fell-asent yeɛfu Rebbi. Llant waḥed di 12 kit-sent, 13 kit-sent, nekkini cfiɣ-asent-id, tella temɣart n setti gar-asent. Mi temmut tesɛa lqern u rebɛa snin, cfiɣ-asent-id, nettruḥu Xrib Ɛezza. Ar lǧameɛ n Xrib Ɛezza, ttawint-d aɣenǧa. Nekkni s igerdan ntabaɛ-iten-id, neqqar anẓar, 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 aɣenǧa la yetteqlileḥ, nnig uxxam iqiliḥ, a Rebbi swi-tt-id mliḥ. Ay igenni zegzawen, a Rebbi ɣ-d ibawen. Ay igenni mellulen, a Rebbi ɣ-d lqaɛa. Ay igenni bu yitran, a Rebbi ɣ-d ibawen. A Rebbi ɣ-d nneɛma. Umbeɛd ssuturent-d, ntabaɛ-itent. Ntabaɛ-itent i ixxamen, ttaken-aneɣ-d zzit, ttaken-aneɣ-d awren. Nekk cfiɣ-d lexyal d amecṭuḥ mliḥ, mliḥ i ttcfiɣ akk d temɣarin. Nleḥḥu, nettawi-ten-id, nettawi-t s ixxamen, nsewway-it-id, nettawi-d zzwayel, akka ad d-nini, ussan dagi i yellan. Zik, nxeddem dagi lǧameɛ i tqerrabt, letnayen i tqerrabt, lexmis nxeddem lǧameɛ udellas, nsewway, sewwayen temɣarin-nni, nekkni s igerdan nezdem-d akk iqeccuḍen, nettawi-d akk iqeccuḍen, nutenti ttecɣalent lkanun, imɣaren lbaraka ttɣimin, ttaṭṭafen lweɛda, timɣarin sewwayent akk i igerdan. Nsett, mi sellkent lmakla, ad iriden leḥwal, ad kksen tiniyin i lqaɛa. Sidi Ṛebbi ad d-ifk lehwa, ad texsi target. Target n lqaɛa, isexsay-itt Sidi Ṛebbi. Umbeɛd timɣarin-nni lbaraka, tura mmutent, ad fell-asent yeɛfu Ṛebbi, ad fell-asent yerḥem Ṛebbi, mačči d yiwet ad d-rreɣ isem-is. Nekker-d nekkenti, nekk mi ttcfiɣ i temɣart n setti, ddmeɣ amḍiq-is, ddmeɣ abrid-is. Abrid-is ddmeɣ, nettat teǧǧa-d ayen ilhan. Teǧǧa-d ma tqubel timennifrit, tessirid lmeytin, tettlawi igerdan. Nekk ddmeɣ-ten akk. Ddmeɣ-ten akk, ifka-yi-ten Sidi Ṛebbi, ifka-yi-n lberhan-is, ddmeɣ-ten. D abrid-is i tebɛeɣ. Umbeɛd nekker-d, nekkini s terbaɛt-iw, s tigad-agi ur nmeẓẓiy ur nmeqqer, d tilemmasin, nessutur-d anẓar-agi, nessutur-d taxxamt taxxamt, ma nwala timeqbert ila tt-ixuṣṣen, nekkenti ad nessuter ad tt-xedmen, ma yella unẓar, ad nruḥ ad nessuter anẓar, ad nexdem anẓar, nettɛawan-aneɣ, tura rnan-d warrac-agi Uqawej, la communauté de village, ad sen-ibarek Ṛebbi, ɛawnen-aneɣ mliḥ. Zik nettaɣ-d yiwen uqelwac, nekkenti s tilawin, Aḥuli neɣ aqelwac, yiwen i Sidi Balwa, yiwen i Sidi Mḥend Aseklawi, wa d baba lǧameɛ Udellas. Nzellu-ten, nsetten akk, zik mecṭuḥet akkagi taddart, tura meqqret, tura Allah ibarek, nzellu-ten, nettefraḥ, nsett, tella lbaraka, iẓid. Iẓid mliḥ, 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 yesɛa lbenna. Tura nekkenti neddem-itt, nekkini leḥḥuɣ yid-sent, ssutureɣ-d, mačči d lḥaǧa n wagar ara tsetḥiḍ, ilaq lḥaǧa ad tkemmleḍ ar zdat. Lḥaǧa yesɛan lqima xilla, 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 axaṭer ilaq ayen ad d-tafeḍ, xedment lejdud-ik ad tkemmleḍ. Ad tkemmleḍ, axaṭer d ayen yelhan i d-ǧǧan. Qqaren-as ur d-ǧǧin ara imezwura ayen ad d-rnun ineggura. Kullec ǧǧan-t-id, nekkni tura, ḥemdullah Rebbi, yefka lqewwa, arrac-agi ɛawnen-aneɣ. Tura, win iwaɛan i kra, nekkenti nessuter-d, nuɣ-d kra n yixfawen, wiyaḍ nniḍen rnan-d fkan-d kra n yixfawen, nesmeɣri-hen-id, Allah ibarek, atan tferḥ akk taddart, ččan akk am umeqqran, am umecṭuḥ, ay d-iniɣ wid yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ɣriben, ad ten-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir. Lqum-agi d-ikkren, ad ten-id-ihdu Rebbi, nekkenti ur nettaǧǧa ara amḍiq, ama tewwi-nteɣ tin n ṣṣeḥ. Tanemmirt-im, tura ad m-d-fkeɣ asteqsi bu sin, wagi d asteqsi n unẓar. Xaṭer tura llant tudrin, neɣ llant tullas ur yessinen ara acu lmeɛna n unẓar, tzemreḍ ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu lmeɛna n unẓar, akka? Iwacu mi txeddmem s waṭas ibawen? Akka, di lmerqa-nni neɣ deg useqqi-nni, iwacu mi tzellum? Donc, annect-agi akk ad ɣ-t-id-tiniḍ i wigad yettabaɛen Tiliẓri Berbère Télévision di yal tamnaḍt n ddunit, i wakken ad refden fell-awen, u ad ẓren d acu lmeɛna n unẓar. Atan usawaḍ ɣur-m. Acu d lmeɛna n unẓar, am akka d-tenniḍ, a gma-tneɣ Ɛli? Lmeɛna n unẓar, mi ara t-id-nessuter, ṣṣeḥ nessexlaḍ ibawen, lḥemmeẓ, nxeddem seksu, setten-t. Timezliwt-agi, neqqar-as anezlu, d asfel, taddart, d asfel n tmurt n Lezzayer. Ma ɛzizen idammen, txedmeḍ asfel i uɛessas, yettḥarab ɣef lɛamma, ɣef twacult, ɣef lɛamma akk, ɣef taddart. Qqaren-ak ula d timecreḍt n lewziɛa, timɣarin-nneɣ nnan-ak ad tt-tessewweḍ imir, ad tt-teččeḍ neɣ ad tt-tferqeḍ, ur tt-tjemɛeḍ ara deg uxxam-ik. Xaṭer d asfel n taddart. Ilaq ara ad tens, axaṭer d asfel n taddart. Ilaq tura wagi ad t-ḥesben imdanen, mačči d aksum i ixuṣṣen deg Bucri. Mačči sɛan akk imdanen. Ala, d tadukli, nesdukkel tawacult, mi ad tt-id-afen yimezwura, nekk ara n warraw-iw, ḥekkuɣ-asen akka tura, sefhameɣ-asen. Ula d taqsiṭ n wid i d-ikecmen tamurt-nneɣ abrid amezwaru, uqeṭɛen, nekkini ḥkiɣ-tt i warraw n warraw-iw, xedmen-tt i lakul. Mi ufan-d amezruy-ines nefka, ur ẓrin ara uqeṭɛen ansa d-yusa xaṭer. Nekkini mi seqsaɣ tamɣart n setti, seqsaɣ tamɣart n temɣart-iw, ḥemmleɣ-tent, qqarent-iyi-d. Ṣafi xala leḥwayeǧ, ẓriɣ-tent nekkini, ma ur ḥemmleɣ ara akken kan d-iniɣ i wabɛaḍ. Heddreɣ-tent weḥd-i. Tura ilaq ad fehmen, anẓar-agi mačči d axuṣ ixuṣṣen imdanen, iḥemmlen, ilaq anẓar, anẓar, Rebbi s wi ttaraẓa, Sidi Rebbi, mačči d ageffur kan. Mačči d ageffur kan ɣef i t-xeddmen. Xeddmen ccɣel yesseflawen. Win yekkren ar wayeḍ, asfel taddart. Ma zluḍ akken idammen zuzlen, llan cciṭan t-ixeẓẓer Rebbi, nɛellet ad issew kullec, kullec deg-s, umbeɛd xeddmen lfatiḥa i yimɣaren-nneɣ. Xeddmen lfatiḥa, Sidi Rebbi yeqqar-d amin, tettḥarab akk ɣef lumma n Nnbi kaf, akken qqaren, mačči tura ččiɣ kan aksum neɣ usiɣ-d ad ččeɣ, dayen kkseɣ laẓ, xaṭi. Laẓ deg uxxam-ik kan ad tekkseḍ. Ciṭuḥ kan lweɛda, qqaren-ak lweɛda, mi tagi jamais ad teɣli. Jamais ad teɣli, axaṭer skud nleḥḥu, ad qqaren ǧǧan-tt-id yimezwura, ad uɣaleɣ ɣer wawal. Skud nleḥḥu, ad tt-id-neḥyu mliḥ, mliḥ, mliḥ. Akken ara yeqqimen lǧil u lǧil. Lǧil u lǧil, meɛna zik, neḥya-tt-id weḥd-neɣ, akka, zik ulac BRTV, ulac tilifun, ulac, mi ilaq ad tt-id-neḥku nekkni. Ilaq ad tt-id-neḥku. Tura mi yella tilifun, tella BRTV, ad sen-d-neḥku, bac ad ẓren lqum-agi, acu d lmeɛna, xaṭer lqum-agi ur yezmir ara ad yefhem ula d tamacahut acu-tt. Yezmir ara ad teḥkuḍ tamacahut i k-yinin nekk ur tt-fhimeɣ ara. Mi lqum-agi ilaq ad yefhem acu-tt, ilaq ukan win yeṭṭfen mmi-s, ad s-yeḥku, a mmi yella wannect-a, a mmi yella wannect-a, yella wannect-a, ad ẓren acu d lmeɛna tesɛa temsalt-agi deg wagi d-nekker. Acu d lmeɛna? Ilaq ad tqedceḍ. Ulac ɣef ad tqedceḍ, acu qqaren ssadat d lawliya nekkini, aɛessas umkan ad ḥkiɣ-t-id temɣart, temɣart-iw. Temɣart, temɣart-iw, 90 sna mi temmut, 40 sna deg wasmi temmut, 90 sna tesɛa i leɛmer-is, 40 sna deg wasmi temmut. Ḥkiɣ-t-id tenna-k d ɛemmi i t-yufan d agrud. Nek yeksa, yewwi-t-id s axxam, nek nnan-as ad terreḍ. Yerra-t-id ar da, mi d-yeqqel yufa-t-id d amɣar. Tenna-k ass-agi n ṣṣbeḥ mi d-nekker nufa-d zzint-as leṣwar akkagi, lmalaykat. Lmalaykat umkan-agi ccɣel s iblaḍen. Umbeɛd kra n wayen d-iwwḍen ar da, ad yergem neɣ acu, ccɣel yesxerray-it-id. Ad d-iffeɣ d izem, neɣ ad d-iffeɣ d uccen, neɣ ad d-iffeɣ d aqjun, ḥaca ssama. Kul, neɣ ad d-iffeɣ d lɛebd ur tettwaliḍ ara. Xilla i yesɛa lberhan, baba lǧameɛ ur fell-as, wa kter-ayen. Ini Sidi Mḥend Aseklawi, a win i ɣ-d-iɛussen, atta tusa-d lgira, i warrac ar d-nnaɣen, a baba lǧameɛ ur fell-as, rfed sensla tezwireḍ-asen, a baba Mḥend Aseklawi, win i ɣ-d-iɛussen, huzz iferrawen-ik i yiɣriben-nneɣ, ad d-uɣalen bxir, a baba Sidi Mḥend, a baba lǧameɛ ur fell-as, cudd leɛlam tezwireḍ-asen. D ayagi nettḥewwis ɛna a Sidi Ṛebbi, lqum-agi ad fetren iberdan-nneɣ, ad ilin am nekni, ad nelḥu akken nelḥa, ad aɣ-d-ihdu Ṛebbi, ad s-nekkes Ṛebbi yir ṭṭbiɛa, wid immuten ad yerḥem Ṛebbi. Iɣriben ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir, nekni ad ɣ-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, nekkini ur ttaǧǧaɣ ara lɛwayed-agi arma tewwi-yi lḥeqq. Akka, ha, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Sidi Mḥend Aseklawi. Weltma-tneɣ Samya, nettat tettidir dagi di taddart Uqawej, ad s-nefk asawaḍ ula nettat ɣef tirza-ines i d-truḥ ass-agi ɣer lemqam-agi, u tani d zzyara i wakken ad tẓur dagi, u ad teḥḍer d tlawin lbaraka, anẓar-agi d-xedmen dagi di lemqam-agi deg Uqawej. Atan usawaḍ. Azul fell-awen. Merḥba yes-wen, Berbère TV. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, kenwi i ɣ-d-iqesden ɣur-neɣ. Lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ Uqawej. Di tazwara, ad cekkreɣ aṭas, aṭas irgazen-nneɣ, taddart Uqawej, i d-isleḥqen, xedmen-d leqdic am wagi, Allah ibarek. Tella tqerrabt-agi akka, tella si zik, si zzman ttqaddim tella, mais lḥemdullah, de plus en plus ar zdat ad ttkemmilen, tt-id-sbanayen akteṛ u akteṛ, ad d-tban di leǧnas merra, ad d-tban di Lezzayer merra. Nekk ad asen-iniɣ i yirgazen-nneɣ taddart Uqawej, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt fell-awen. Tilawin-nneɣ daɣen yecban akk tigi, Allah ibarek. Daɣen qedcent-d, ɛeddant-d, axaṭer nekkni taddart-nneɣ meqqret, Allah ibarek, plus de 8000 habitants. Ɛeddant-d adrum, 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 tiqrart, taqrart. Voilà, ɛeddant-d kul yiwet d acu texdem anẓar-ines, jemɛent-d anẓar, aql-aɣ di lweqt n unẓar, di lweqt n lmulud, aql-aɣ ass-a d imensi lmulud, d tawwurt useggas n ḥertadem, nejmaɛen-d akk lfuruḥ, lḥemdullah. Ncallah ad magren akk lfuruḥ. Am taddart-nneɣ, am tuddar akk Lezzayer merra. S-ttiniɣ i tlawin-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tqedcemt-d leqdic d lɛali-s. U ad cekkreɣ aṭas iɣriben-nneɣ yellan ulawen-nsen ǧǧan-ten da. Nuhni hna d dadi. Ncallah ad yuɣal ad yekfu lhemm-agi, ad yerfeɛ Rebbi, ncallah, lbala, lwaba-agi d-yusan, ncallah ad iruḥ. Ad d-nejmaɛen akk yeɣriben-nneɣ ɣer tmurt-nsen, ad walin imawlan-nsen, ad temlil tasa d way turew. Ad iniɣ tanemmirt daɣen nikin imɣaren-nneɣ i d-iḥellan tamurt-nneɣ, ur nettu ara d ugaden i d ṣṣeḥ, ugaden i d laṣel. Ad sen-ssawaḍeɣ leɛfu d ṛṛeḥma i wigad yemmuten, imjuhad-nneɣ, imɣaren-nneɣ, d gar-asen amɣar-iw, bien sûr. D lwaldin-nneɣ arkelli iruḥen. Di tura, ad wen-d-iniɣ awal-is Nna Ṣaliḥa, meqqret, d tameṭṭut tameqqrant, nettat tesɛa awal-is meqqer akteṛ fell-i di taddart. Nna Ṣaliḥa Muḥ Waɛmer tekker-d daki, teqqim daki, tezweǧ daki, teqqim daki deg Uqawej. Allah ibarek, Allah ibarek. Ad ɣ-d-teḥkuḍ cwiya ɣef Sidi Mḥend Aseklawi, ad ɣ-d-teḥkuḍ cwiya ɣef leqdic-agi tqedcem akka, qedcen warrac n taddart-nwen anẓar-agi, atan sawaḍeḍ. Ṣaḥit. Nessuter-d akk merḥba yes-wen tura, azul fell-awen akk akken tellam da, BRTV, irkelli tbeddel-d tama-nneɣ, yeɛṭi-tt ṣṣeḥḥa, anda d-nella tella yid-neɣ. Asmi i d-nebda akka, deg wasmi nella d imecṭaḥ, nufa-d lejdud-nneɣ ssuturen-tt-id, tamɣart-nni n zik n zik dagi tebda-tt-id, yerna nteddu akk akken ikid. Nekk wellah acḥal ban ssutureɣ-t-id weḥd-i, werɛad afeɣ dagi ad d-iwet ugeffur. Ssutureɣ-t-id i yiman-iw, werɛad akka kan cṭuḥ ad xedmeɣ ad d-iwet ugeffur. Nebda netbeɛ tajaddit, tura netta ur ɣ-yeǧǧi ara, nekkni ur t-neǧǧi ara, kunwi merḥba yes-wen akk dagi akk badi. Tanemmirt, arwaḥ a weltma ɣer daki. Azul, isem-im? Yamina, Yamina, Yamina. Tamezwarut, slama-nwen, merḥba yes-wen, akka d-terzam ar taddart-nneɣ, merḥba yes-wen s BRTV. Taddart-nneɣ akka i s-d-necfa. Tigerdatin, nessutur tawwurt, tawwurt, anẓar, anẓar. Ma ur nexdim ara tagi, ur netteffeɣ ara s azemmur. Ad nexdem tagi, nernu lewziɛa. Ad nessuter, ttruḥunt tamɣart tameqqrant, yettaṭṭafen lɛadda-agi, ttruḥ s imrabḍen, ad d-tawi aɣenǧa, s xrib ɛezza, s-neqqar, ad d-tawi aɣenǧa, ad tcebbeḥ akk uɣenǧa-nni, ad ten-tabeɛ s igerdan tawwurt tawwurt. Ad s-nefk timellalin, ad s-nefk iṣurdiyen, wa d awren, kul d ayen tenwiḍ. Umbeɛd ad nejmeɛ akk s tilawin, ad nejmeɛ tiqrar, ad t-id-fetlent, fetlent ṭṭɛam, ad t-id-nawi ar dagi, ad nawi zwir di lǧameɛ-ihin-nneɣ. Umbeɛd ad nuɣal ar tqerrabt-agi-nni. Mi tt-nexdem akk, werɛad ad neffeɣ si syagi ad iwet ugeffur. Werɛad ad neffeɣ si syagi, ntekkes lxiq, nettemyagar-d akk, timɣarin dekkirent, nxeddem, zik di berra-agi sewwayent. Tiqeccuḍen di berra-agi sewwayent, tiqeccuḍen ar temɣarin timeqqranin tisilin. Azul. Azul. Isem-im? Anaïs. Am ur d-truḥeḍ a Anaïs? Usiɣ-d ad ẓreɣ amkan-agi. Ansi d-truḥeḍ? S les bâtiments. Acu i kem-iɛeǧben dayi? Iɛǧeb-iyi-d umkan-agi. Ɛeǧben-iyi-d akk lɣaci-agi. Wukud d-teddiḍ? Wukud d-ddiɣ akked yemma. Ḥemmleɣ amkan-agi, yecbeḥ. Acu ad sent-tiniḍ i temdukal-im i d-iruḥen ar daki wakken ad d-asent ar da? Sent-iniɣ merḥba s yes-kent ɣur-neɣ, amkan-agi ilaq ad t-teẓremt, yecbeḥ, ack-it, d aɛessas ameqqran. Deg-s ad nettmenni lferḥa, ad nettmenni kullec. Yerna ya Rebbi ad tẓuremt, ad twalimt, ad tjerrbemt. Tanemmirt-im. Tanemmirt. La Ḥuriya. Azul fell-ak, merḥba s yes-k ar tmurt-agi-nneɣ. Ad ken-yeǧǧ Rebbi irkelli, ad ken-inewwer Rebbi. Ad d-neckeṛ akk arrac-agi n Uqawej d tirni merra, akken ma llan. I ɣ-ixedmen lficṭa-agi, lḥafla-agi, lweɛda-agi, i d-isbanen ssadat umkan-agi, ad ten-inewwer Rebbi, ad ten-iḥerz Rebbi, ad ten-icceɛceɛ Rebbi. Ad sen-d-awiɣ yiwen kan d amecṭuḥ. A wen-d-iniɣ kunwi s warrac Uqawej, a tibḥirt ijeǧǧigen. Sebḥan Rebbi ken-inewwren, terna lxawa gar-awen. Ulama telham urkel, Ḥasan d lxetyar deg-wen. Ah, ya zzin, a zzin, arrac-nneɣ sfilisen. Nekni nusa-d ad nuɣal, nekni nusa-d ad nuɣal. Lferḥ-nneɣ ad yennekmal, lferḥ-nneɣ ad yennekmal. Rebbi ad ken-iḥerz, ad ken-iṣun, akken i d-tusam d zzyara. Lxir-nneɣ ad ẓuren warrac-nneɣ. Ad k-ibarek Rebbi a gma, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen, ad wen-ibarek Rebbi. Rebbi ṣebbeḥ, ad tṣelliḍ nnbi ɛzizen, s ddheb i s-ḍebɛen leǧnaḥ, ṣubḥan Rebbi t-iɛuzzen. Lecyax d lexwan n ṣṣeḥ, Allah, Allah. Ɣef wudem-is i ttɛawazen. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allah. Muḥemmed Rasulullah. Lmumnin yafan akk lecyax, mi ruḥen akk wid ifazen, wi mmuten iɛedda yertaḥ, yeǧǧa-d lhedra-s tewzen, beqqa laxir nemsamaḥ, Allah, Allah. A lexwan imeɛzuzen, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allah, Muḥemmed Rasulullah. D Rebbi i yeẓran leṣlaḥ, mi d-yusa lweɛd i d-yewzen, nemfaraq tasa tejreḥ, kra n weḥbib nesɛa yeḥzen, lefraq asyad iqerreḥ, Allah, Allah. Mi f lamer n Rebbi lazem, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Muḥemmed Rasulullah. Wi ixedmen ddin-is yerbeḥ, yelha win yettmeyyizen. Ccṛeɛ n Nnbi iban d ṣṣbeḥ, lmumnin dinna i kenzen. Tawwurt n lǧennet ad tt-yefteḥ, Allah, Allah, ar widak i d irgazen. Nawerdiya, azul. Azul fell-awen a tarwa. Merḥba yis-wen, ɛeslama-nwen. Ad Ṛebbi tewwim ṣṣeḥḥa, lehna, lbaraka deg yexxamen-nwen, deg imawlan-nwen. Ad yerḥem Ṛebbi gad yemmuten, ad yeǧǧ Ṛebbi gad yeddren. Ad sen-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ad yekkes Ṛebbi lhemm fell-aneɣ. Ad yeg Ṛebbi ḥaca ussan n lehna ad nettmagar. Ad yeg Ṛebbi kad yesɛa Sidi Mḥend Aseklawi, yewwi lbaraka. Yewwi lehna, yewwi ṣṣeḥḥa, yewwi lbaraka, ma yetxaliḍ-itt ama deg uxxam-is. Leɛnaya-k a Ṛebbi d Sidi Mḥend Aseklawi. Wagi d Sidi Mḥend Aseklawi, nufa-t-id neqqar Sidi Mḥend Aseklawi, Iseklawiyen. Usiɣ-d ad nẓur i lbaraka, akken ad ɣ-d-iwet ugeffur. Iwakken ad d-iwet ugeffur. Akken ad d-iwet ugeffur, ncallah ad d-nemɣi akk rrezq. Amek txeddmem anẓar dagi? Nxeddem akka, neqqar anẓar, anẓar, yettak-aneɣ-d Sidi Ṛebbi. Nxeddem lweɛda, yettak-aneɣ-d Sidi Ṛebbi. Sidi Mḥend Aseklawi, ma d-taseḍ ɣur-s, iferreḥ, yettak-aneɣ-d. Tura akka, yumayen 3 yyam ad teslem ugeffur. Ad d-yas ugeffur. Ahat tameddit-agi ad d-iwet. Mi yehwa Sidi Ṛebbi. Ad d-iniɣ Meɛtub d argaz lɛali, yiwen ur t-yesɛi. Mačči d idrimen i yebɣa. Yessakay widak yeṭṭsen, kkret ad tḥercem uqbel ad d-tebdu tyita. Merḥba yes-wen ṣṣḥab n BRTV. Kul ass nettwali-ken i tilifizyu, leɛmer i d-terzam ar ɣur-neɣ. Ass-agi, nferḥ akk yes-wen. Nferḥ akk yes-wen. Umbeɛd, kemmi Sami-agi Ḥasan, ixdem akk, iɛawed-as akk i tqerrabt-agi-ni, inna-k ad s-nexdem zzerda. Inna-k ad d-nsuter akk lewɛadi, inna-k ad ɣ-d-iwet ugeffur, xaṭer si zik nxeddem-itt. Acḥal-agi ǧǧan-tt yat uqabuc, tikkelt-agi ḥyan-tt-id warraw ɛemmi-agi n Ɛebdeslam. Ḥasan, inna-yasen akk i warrac-nsen akk uqabuc, nnan-as yalha wa tt-nxedmet. Tazlan-as akk iqelwacen, iḥuliyen, rrḍen-d urkelli. Atan xedmen-tt, nsutur anẓar, ma nexdem, ikkat-aneɣ-d ugeffur. Ncallah, ṣaḥit. Ncallah, ncallah, Rebbi ad yefk Rebbi ayen yelhan akken yextar, ncallah, Rebbi ad yefk Rebbi s waman, ncallah. Plus ad d-yeɣli ugeffur. Plus ugeffur akken yextar. Akked taddart daɣen ad temlil akk, akken yextar. Voilà, ncallah, ad yesbeɛd akk Rebbi ccemla f lɛibad, ncallah, ad d-yehdu akk Rebbi lmumnin. Ncallah, lweɛda ad d-yawi akk lweɛd-nni i taddart-agi-nneɣ, ad d-nuɣal taṣlit-nneɣ n zik. Gma-tneɣ Arezqi Ɛemruc, netta membre n comité de village n daki n taddart neɣ n lɛerc Uqawej. Ad s-nefk asawaḍ ula d netta ad ɣ-d-iḥḍer ɣef leqdic iqedcen ass-agi daki di taddart Uqawej. Atan usawaḍ ɣur-k a gma. Tanemmirt-nwen, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, i BRTV ar taddart Uqawej. Am akken twalam, nekk ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i kra iqedcen di tmeɣra-agi n wass-agi-ni, yeɛni tzerda s wazal-is, am temɣarin, am ilmeẓyen, am tlawin, am irgazen. Ad d-iniɣ aṭas n ṣṣaḥa, kra n win iqedcen, kra n win i d-yusan, u ncallah tadwilt-agi, asmi ccɣel-agi, leqdic-agi ad yettkemmil, akkagi mkul aseggas ad d-nuɣal ar ɣur-s, a wayen yeɛnan à l'occasion n Ccix Sidi Mḥend Aseklawi. Wagi tettwalim akka dagini, Sidi Mḥend Aseklawi. Tura ad wen-d-fkeɣ ciṭuḥ la biographie ɣef wayen yeɛnan Aqawej. Taddart Uqawej, am akken twalam, tecrek le versant-agi tettwalim akk dagini, arma twalam agemmaḍ-in, akin ad teffɣem i lwadda, si terma akin, zedɣent Yat Yiraten. D At Yiraten i yellan dagi zik, yeɛni ccerka-nneɣ l'histoire taqdurt d tameqqrant. At Yiraten zedɣen akk dagi zik, timeqbert-nsen ad takkan ukessar-agi-nni, j'appelle l'attention, lɣaci n At Yiraten, ma bɣan ad d-asen, ad ẓren l'histoire taddart-nsen, ad ẓren l'histoire, lejdud-nsen, iẓekwan lejdud-nsen, atni dagini, ɛla kulli ḥal nekni, mačči ad nḥuder-iten, atna d iẓekwan qqimen d ttbut gar-aneɣ. At Yiraten-agi-ni yellan dagi zik deg Uqawej, c'est-à-dire le versant-agi n Nnefṣ Uqawej, terreḍ akin nsen irkelli, amek ffɣen, ur d-qqareɣ ara amek ffɣen, mais timeqbert-nsen d ttbut mazal-itt, sɛan akal, yiwen umkan dagi tlemmast taddart presque, qqaren-as tamazirt n Menṣur. Nekni dagi neqqar-as tamazirt n At Menṣur. Évidemment, akka i qɛed nini parce que d lɛerc. Zedɣen dagini, yusa-d lweqt, tameṭṭut-nni, xaṭer tameṭṭut d Tayiratent i izedɣen dagi, tewwi-d arraw-is, tuɣal, yelḥeq-d lweqt, ur d-qqareɣ ara acu, les années ur zmireɣ ara, truḥ, Tura nekkni lukan ad d-asen At Yiraten-agi, ar le comité de village Uqawej, ad d-ruḥen ar ɣur-neɣ, ad nqerdec tamsalt-agi, nezmer ad d-nessekfel amezruy-agi i ɣ-icerken. Icerken axaṭer amezruy-agi d aqdur rnu d ameqqran. Acu ara d-rnuɣ, ad d-iniɣ i les membres du comité de village Uqawej, wid iḥeḍren dagi, wid ur d-nusi ara parce que ass-agi d jour uxeddim xedmen lɣaci, ad d-inin aɛṭat-ten ṣṣeḥḥa, u tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen d tameqqrant, ncallah mkul aseggas akka neɣ akter. Azul fell-awen, ay atmaten, a tisetmatin, a tarwa Imaziɣen, sya n wanda ma tellam. Ansuf s Berbère TV d-yerzan ar dagi ɣer ɣur-neɣ, ɣer unẓar-agi nexdem. Akken qqaren, leɛwayed n lejdud, akken yebɣu yili lḥal yedwar lḥal, akken yebɣu yili lḥal nrennu di temɣer, akken yebɣu yili lḥal nettimɣur, nettdikuvri d'autres cultures, mi tamaziɣt-nneɣ ad d-nuɣal dayma ɣur-s. S lferḥ d ameqqran, imi nekkini d Pamela Amruc n taddart Uqawej, ass-agi nerza-d ar dagi akken ad d-nesmekti leɛwayed-nneɣ, ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, s lferḥ d ameqqran, avec honneur, nekk yellan d tamaziɣt. Sen-iniɣ tanemmirt-nsen ɣef leqdic-agi xedmen, tanemmirt-nsen imi ɣ-d-smektan d acu-yaneɣ, axaṭer vraiment, ma k-d-smekti akkagi yiwen ad k-yessekcem l'idée, wakken ad d-tmektiḍ belli tu es un berbère, un vrai berbère, c'est un grand honneur. Ihi, bɣiɣ ad d-awiɣ acewwiq. Ṣṣeḥ, llan leɛwayed n lejdud, yella lferḥ akk, lameɛna jamais ad nettu ayen tesɛedda teqbaylit-nneɣ. D ayen ijerḥen ulawen, vraiment, rien à dire, akken qqaren, nettujerḥ mliḥ, tḥuza-yaɣ mliḥ, ma nettwali akal-nneɣ, ma nettwali akal-nneɣ, nettwali akal-nneɣ anda i d-nekker, nettwali tudrin-nneɣ, ruḥen ula d izmawen, ɣlin ula d izmawen d iseflawen ɣef tmurt, i wakken ad tṣubi lerwaḥ n wiyaḍ. Bɣiɣ ad d-awiɣ ihi acewwiq-agi, ad yili di lxaṭer-nwen irkelli, ad yili c'est un hommage i wayen i d-tɛac tmaziɣt, i wayen i d-tɛac tmurt-iw ɛzizen. Tenfufed tmes deg walim, ikfel-d lehlak qdim, d leqrun mazal yeḥla. Acengu neǧǧa-t yeqqim, fell-aɣ yuɣal d aḥkim, yessenger arraw n Tmazɣa. S leɣder ileqqmen aẓarim, neqqen arraw-im, sefruruxen yir ccetla. A tarwa n leḥlal, a tarwa n leḥlal, ma d ttaṛ ar d ad-yuɣal. Tanemmirt-im, tanemmirt-im, nessaram-am amecwar igerrzen. D aya i nessaram ad t-nwali, tullas-nneɣ n Leqbayel s umata, ama d kemmini, ama d tiyaḍ icennun, neɣ tigad yebɣan ad cnunt, ad cnunt am kemmini, ad cnunt ɣef yidles, ad cnunt ɣef nnif, ɣef trukza, ɣef tutlayt-nneɣ. D aya i nessaram ad t-nwali di ssetma-tneɣ tiqbayliyin s umata, timaziɣen s umata. Atan ma la kra d-taruḍ. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ i Yimaziɣen, mačči d lawan ad ndizespiri tura, axaṭer seg wasmi d-nekker akkagi, lameɛna tura d lawan ad nbedd ɣef tmurt-nneɣ. Axaṭer yefka-yaneɣ akk Ṛebbi ayen Imaziɣen, c'est une civilisation vraiment iɛebban leqrun, sɛan l'intelligence. Je suis vraiment heureuse imi lliɣ d tamaziɣt. La vérité, nesɛa l'intelligence, nesɛa les moyens, nesɛa les capacités. Ar ass-a n wussan d nekkni i yeṭṭfen tamurt-nneɣ. Donc, nezmer ad s-nɛiwed, nezmer ad nɛawed ad tt-nebnu, nezmer vraiment ayen nessaram ad t-nebnu i yiman-nneɣ. Tamurt-agi-nneɣ, ǧǧan-aɣ-tt-id i nekkni, attan gar ifassen-nneɣ, mačči d lawan ad nelhu deg wayen nniḍen, après ad neǧǧ tamurt-nneɣ, neɣ ad nettwali, neɣ ad nessaram wayen nniḍen, xaṭer obligé fell-aneɣ ula d nekkni akken qqaren, ad nethelli di tmurt-nneɣ, akken ad tuɣal akken tella zik-nni, ad tuɣal akken i ɣ-tt-id-ǧǧan imezwura, Numidya, Qerṭaj, ad d-uɣalent irkelli, ih, ad d-nesmekti ayen ixdem Masinisa, ayen ixdem Yugurten, ad nesɛu isem akken nella, la civilisation-nneɣ zik tekka-d sennig les civilisations nniḍen. Teɣleb tin n Ṛṛuman, teɣleb tin, vraiment, c'est une histoire géante akken qqaren. Ihi, ay atmaten, a tisetmatin, ay Imaziɣen n anda ma llan, ad wen-iniɣ kan, amezruy n tmurt-nneɣ, wa t-yarun d arraw-is. D nekkni ara yarun amezruy-nneɣ, d nekkni ad d-smektin aẓar-nneɣ, d nekkni ara ibnun akal-nneɣ, d nekkni ara ixedmen kullec, axaṭer, tout simplement, akken i d-qqaren, d nekkni i d tamurt. Lezzayer, ad iseḥlu Rebbi imuḍan, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa, ad iseḥlu Rebbi tamurt, ad ifk Rebbi lferḥ i warrac, ad sen-d-ifk Rebbi lxedma, ad sen-d-ifk Rebbi swayes ara ferḥen, swayes ara rekden, swayes ara hennin, ad serkden ixxamen-nsen. Iḥa, ɛeslama, ttruḥun ara ḥerraga, ttruḥun ara ḥerraga. Taqbaylit tla lmenfuḍa, ar tecruru di lewḍa. Iẓri-s iɣleb tiliwa, arraw-is ruḥen ḥerraga. Arraw n teqbaylit ruḥen akk ḥerraga. Wa yemmut, wa yedder, wa yemmut, wa yuɣal-d. Ad nettḥellil ar Sidi Ṛebbi, ad teqqel tmurt-nneɣ, ad jemɛen arraw-nneɣ, ad tefteḥ Fransa, ad d-asen yeɣriben-nneɣ, ad ẓren lwaldin-nsen, ad zuren tamurt-nsen, ncallah. Ad k-iniɣ ma d ayi-taɣeḍ awal, ad k-ciwreɣ ma i-taɣeḍ awal. I lehlak-agi d-yusan yesker deg-neɣ ccwal. Lukan d-neẓri akka, lukan d-neẓri akka, ad s-neg tilisa. Lukan ad s-neẓri akka, ad s-neg tilisa. Ih, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, mačči ḥaca abrid-agi ara d-tasem, ad tuɣalem toujours. Aql-aɣ nefreḥ yes-wen, tefreḥ taddart-agi, ferḥ umadaɣ-agi, ferḥent akk lawliyat-agi nekkni d-walan. Ferḥent irkelli. Tura acu ara wen-d-iniɣ? Tura ad d-nini isefra n zik-nni, aql-aɣ d timɣarin, ɛla kulli ḥal ruḥen. Tilaq ad d-nini iqdimen. D iqdimen ara d-nini, mačči d ijdiden. Tura ad wen-d-iniɣ yiwen uqdim. Ad d-iniɣ yiwen uqdim, ara d-iniɣ nekkini. Cfiɣ mi d-qqaren tameṭṭut tesɛa sebɛa lecɣal. I tesɛa sebɛa lecɣal. Argaz yesɛa yiwen ccɣel, ma d aḥuccu d winna, ma d akraz d winna, ma d azdam d winna. D ayagi d ccɣel-is. Tameṭṭut tesɛa sebɛa lecɣal, argaz ikker-d ṣṣbeḥ, icudd arkasen, ibra i yezgaren, iruḥ ad ikrez zzerriɛa. Igran fkan-d lɣella, iwweḍ-d unebdu, megren ṣṣaba. Ifellaḥen ad sserwaten, ad ttektilin nneɛma. Tamɣart teččur ikufan, thegga amɛic n ccetwa. Amɣar ad d-yessawal, a tarwa heggit asɣar. Tislit tger acewwiq, tger tislit s ucewwiq lbaraka. Tamɣart tezzi-d arraw-is, ad teḥku timucuha. Amɣar nnig lkanun ad ismendag isufa. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka, ad wen-d-iniɣ, tinna n yennayer xas werɛad i d-yewwiḍ, werɛad i d-yewwiḍ yennayer. Yiwen yesɛa tiɣeṭṭen, iksa tiɣeṭṭen armi d tameddit, yenna-yas i yemma-s: "A yemma, ad nezlu aqelwac i yennayer. Ad nezlu aqelwac i yennayer." Tenna-yas: "Ala a mmi, seksen sebɛa d iyuzaḍ i nzellu, seksen sebɛa isufar. Seksen sebɛa isufar, tabaqit n wakal, idhen s zzit uzemmur. Zzin-d lwacul, a yemma ferq-asen aksum, ad t-nečč akk s lwacul. Azekka nseww aḥeddur, ad iǧuǧ uzemmur, zzit ad d-taf tayeḍ." Hadi. Ncallah.